Ti Masakbayan. Ti napalabas, nangabak ti team ni Bernard iti basketball, kat addamat naawat da, akas gunggunada. Naragsakan ni Monica, iti imbaga ni Bernard, amang ipatakder da iti balay, akasukat ti kalapaw da. Iti sabali abangir, nakariknamat da Mario ken Claudia, iti apal ken ni Bernard. Gapo, iti panagbaligi na. Iti may sangal daw, indanon ni Anita ken ni Monica ti chismis, asinikugan ni Bernard ni Sally, akaadalan na. Papagayam, denggan tituloy tay serye tayo itaalawas anapaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Asino nga rod kada kayo tinangaramid iti istorya? Ay kuha, naku na ni amo, ati kano kanayon nga agkuyog, pakaalaan iti sikog. Apay nga rod at imbagam kat masikog. Rabak ko laeng mo't, Saan anasaya at day tarabak? Padaksam ki din ti masagnan. Ala, urayam apaaya banda ka iti husgado. Ay, saan kumamot, Ay, pakawanan dahak. Ti ina ni Sally ti pagkidawam iti pamakawan, taiso ti agdarom. Ay, kuha, ay, no kasapulan nga inak agparintumang, tapno din naklay darom aramidag. Day tati maalala ti chismosa akaskan ka. Ah, Ingkag pakpakaasi iti ina ni Sally. Napan kanumot nagpakpakaasi ni Anita iti ina ni Sally, tapno di na idarom. Apay kumangay darom na? Indanon na kanukan ni Monica asinikugan ni Bernard ni Silay. Nagsaritaan mila nga amangan no masikugan. Indanonan ang masikog. Pati si kaamaw. Inatap mo ang masikugay. Imbaga na akanayon da kano nga agkuyog. Imbagakmat at ikuyog-kuyog. Pakaalaan iti sikog. Ay, kastagayam. Ang indanon namot ang masikugan ni Silay. Sinubraan natin nagchismis. Kasta magayam. Pag madyan na ka tinakaro at chismosa, tadi na malapdan tingiwat na amo. Kat, pinakawan ka diti ina ni Sally. Una ta, nagparparintumang kanumay at amaw. Anya ngay nga rudan ti itsura na nagparintumang. Ano siya? Jak lakit di kaya ti agparintumang iti sango ti may sa tao. Pakawan. Kunam nga asidagan ti ipapan mo iti sabali apagilian. Matuloy ka di mo laang. Wala nang, isuwa ka na yung ti ensayo. Anyamot nga sport ti pakisalipam nga yan ako. Imbaga ti coach, ano saan nga gidan dagiti event, marathon kan swimming. Makisalipak iti dua nga event. Mabalin ka diti kasta? Uwan kanumat, nanang. Awan pa'y matkit diti nangatiw kan ka, idi nakisalip ka kadagita anak ko. No dito'y pagilyan tayo. Angam sa bali mo't iji apagilyan. Ado tinalaing iji ngam siyak. Ngata, ay lalaing nga rod Madanagan ak nanang. Masigurado ka nalalaing. Dagiti aggapoy ti agduduma apagilyan. Sally, nagapa kayo kadi itigayem mo ani Bernard? Pagkunaan nyo matanaga pa kami, sir. Kunak no nagapa kayo. Ala, urayam amalpas ti training na, katagkuyog kayo nga agawid. Saan pa'y siguro ita, sir? Nasipnot mat nga mina no agawid. Iso nga imbaga na nga umunaak ka nun. Uray iti bigat. Madlaw ko, asaan kayo nga kuykuyog? Nasapa nga min nga agjaging iji bantay, sakbay nga umay diti pagadalan, sir. Ala, sapay ko mga rod, tamasupapakan ti ado arigrigat na. Day tati kanayon ko nga ikarkararag, sir. Sapay ko matagbaligi, tapno agbaliw met ti panagbiagda. Bernard, nangan ka din? Saan pa'y? Inuray ko analpas ti klasem. Taggidantan. Nagbalon ka di? Intalamanganan iji kantin. Diyak namin nagbalon. Inlakam ka iti balon ko. Mapantay di sirok ti kayo. Presko ijay ti angin. Ijay ta amangan. Apay mat nga inlakam nak. Saan mo matakasangay
Ado nga mintin na po ikan masida. Inadukting karga iti pagbalunak. Intan, Apay, anya ka di masida ko na. intuno alamas kan pakbat. Wow! Ti paborito. Sige, inta nga Ruden. Sika ka di nagluto ka dagitoy, Bernard? Ninanang, nasapa nagluto iti bigat. Saan akas iti sigod, anya? Asikapay ti agluto, sakbay nga umay ka diti pagadalan. Manipod agin ensayo para iti Olympics. Isunti aglutluto. Nagbaliw nga Ruden, no kasta? Dakkel ti nagbaliwan na. Saan pa'y unayin anaungat? Saan pa'y unay ang mabanbanog? No kasta, bannog na nga rod ti makagapo, no apay anaungat idi. Siguro. Manipod adamal alak iti basketball. Saanin ang mapan makitang tangdan. Imbagak alabaan na langan dagiti lupot mi. Nalabit nga stress nga rod ti makagapo. Iso na pudot ti ulo na idi. Alakit din, mangantan. Di ka mo't umayan ije bodega ti prutas. Bimak nang kakadain? Saanan ang masangot ti anak ko alabaan dagiti lupot na. Tagad-adal kan naging ensayo. Aya, apay ngay nga agin insayaw. Para iti Olympics. Kas iti inararapap ni Amo Claudia, apapanan ko mati anak na. Jak amo no inarapaap na. Ngam sapay kumaa, tagbaligi ti anak ko. Kat no agbaligi, baknang kayo kaday. Saan mo tabak nang? Ngam saan kami unay nga agrigat, taaddan pagpuunan mi abasit. Oh, di agbalin kanto na doon ya. Saan mo't? Kasmo't laeng iti sigud Tilaeng nagdumaan na sa anak unayan nga agparikot amapan makitangdan nga inaldaw. Kasta kaday. Ala, labsan ka pa nga raw do. Inna ko ni bodega, taada bayar nga umay. Saan mo mo't akadwan ni Monica? Di na ka no masangaw, bimak nangan. Anya? Ay, bimak na kayo? Kastati ko nana, saan ka no na makitang dan, taada ka nun kwartada, di na ka nun masangaw. Ay, kita man lang ti taaw. Kasla nakaraman na bakais. Ay, bakit talaga na di Monica? Kunam no kalalaingan. Saan nga tan nga umay ditaw? Saan siguro na? Nasukatan la di kalapaw na. Panagrik na nakadbak nangan. Udno nga tati bagbagam. Ay, ang mga nunay, nayo naman ay. Uray damagam kan kwa na. Podno ti bagbagak. Promise! Lumabas sa pay, Monica. Adda ka di matrabaho ita ije bodega. Ay, ada ngamin umay abayar. Urayan nak ta umayak man mat nga raod. Ay, kunak man di mo kaya ti makitang databi man kan. Anya kumangay ti ibak nang ko. Kino isumati ko na ni Anita. Ay na, jakla na ka umay idikalman ta naglabaak. Saan ngamin ang masangot ti anak ko ti aglaba? Tamakumikom ije pagadalan. How? Yung garaw mga ron ni Anita, anti kinachismusa na. Nalpasen dagiti papeles mo amapan ija abroad. Agsingsingpot kay Jay, ha? Agbabawi ak sa amapan, mami. Saan amabalin? Tanalpasen dagiti papers mo. Sana bale, tatulungan nakatikabsat ko nga agadal ijay. Saan ka di amay mayat? No saan ka apanawan? Kayat ko nga ipakita akabaulan ka nga ibaon na mapan ijay abroad. Nga uray saan ka nga atleta. Day tala ang ti makagapo, mami. Unaam ni Bernard. Taumadani ka no ti ipapan na iti sabali apagilyan. Nagtulagan mi iti kabsat ko. Asabten na kanto. Ijay airport. Agsaganakan, into numayan alawas ti ipapantayo iti sabali apagilyan. Nakasagana ak, sir? Tiyempo ti kalgaw ijay, saan ka namang itugot iti napuskul unay akawes, isupay nga awitem. Wen, sir? Makadano na ko niti sabali apagilyan nga awan gastos ko? Dayta ti pagsayaatan na iti may nga atleta. Nalakapay nga iprasis dagiti papeles. Ulitek man ang tagyaman kada kayo, sir. Babayan kada kayo.
Matunoy ko dagiti rapap ko. Baban iti kinaatletak. Wen, ala, agsagana ka nga ruten, Bernard. Amo, adamad gayam ijay abroad ni Mario. Wen, imon unangam ni Bernard. Ngam apay akaslasaan ka anaragsak, amaw. Damo na ngamin ama isina iti danak. Makarignak moten iti iliw. Ay, sapay day ta iliw ka no, ti kabadyan amarik na ti tao. Awan agas amagatang para iti day ta. Wen nga rod, agmay-may saak ijay balay. Di katulong mo ngay, amaw. Ay, diferensya ti katulong iti mismo nga anak. Ay, no kayat mo, amaw. Umayak laangan iti balay mo, takad kaduan ka. Jak kaya ti chismo sa akadwa ijay balay. Ah, Ang mga noan-adda ang maistresak, agkakanat tumanan ti matangtang abmo. Nagpintasan dito Japan, sir? Wen, napintas a talaga ditoy. Duma ije pagilyan tayo. Ang agore kayo, sir. Apa nga da makita ka magmag na, ket maudi ti babae. Sanda nga agkuyog. Kasta ti ugali ti hapon. Maudi ti babae no iti dalan wenno iti kalsada. Pagpaisugahan ti mabasbasa iti libro. Dayta tinagdumaan tayo kadag iti hapon. Numagna tayo, awan anyaman na, uray umuna ti babae. Angam dito'y kat sana mabalin. Ure ka di saan nga agaam mo, sir? Wen, Bernard, ti babae kat saan na mabalin nga ununaan ti lalaki. Agpaudi da amagna. Saan ka nung agiddan ti swimming kan marathon? Iso ang mabalin mo apakisalipan ti duwa nga ayam. Kasta ka di, sir? Ikagumak ti makagold. Ala, aginana ka. Saan ka ngagbambanog? Ipampaminsan mo to inton madanon ti kompetisyon. Wen, sir? O may ka, intayo pa siyaran ti pakaangayan ti marathon kan swimming. Wen, sir? Tapno makitak, mat? Liklikam ti agnerbiyos. Relax ka lang. Ti panunutam kat ti baligim. Wen, sir? Sapay ko ma, tainton madanon ti kompetisyon. Ket sa anak nga agnerbiyos. apay analiday ka, amaw. Ay, inawagak ti anak ko. Ngem ti kabsat ko tinakasungbat. Apay asan ani Mario ti simmong bat, amaw. Makumikom kano iti girlfriend na kuna ti kabsat ko. Ah, kayat naasawan. Di nakakailiw. Tadya kaayan ayat na ti pangpangruna na. Kaslakastan. Agbabawi ak anang ibaon kan kuana ijay abroad. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamag. Papagayam, di uliwayan denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay.